Azekka-nni, imi d-yekker Muḥ Baxtin, iɛewwel-d ad d-yerr ula d netta tiqqit. Lxaṭer ula d netta yerẓa-s uqermud, tkeččem-as-id tiqqit. Ula d alwiḥ d wejgu alemmas ibda irekku. Yuli ɣef ssellum, sufella lqermud ibda iqeddec. Almi aṭas yesla-d i walbeɛḍ isawal-as-id. Aniwa? Iban aniwa. D Ḥemmu n Wawit-id. Ineggez-d Muḥ Baxtin ɣef ssellum, iqerreb-d almi d tiseɣlit, yufa-d Ḥemmu n Wawit-id. Tacekkart wis d acu i teččur ɣef tuyat-is. Yenna-yas-id Ḥemmu n Wawit-id: "Kkiɣ-d syagi, nniɣ-as limer ahat ad testafiḍ, ad tawiḍ tacekkart-agi i Ɛli Lḥerzun. Nekk aḥeqq Rebbi ar yečča uxeddim. Limer ad rnuɣ snat swayeɛ i wass, yernu ur keffuɣ ara akk ayen i yi-ttarjun. Ɣliɣ imi d-ṣubbeɣ i tizi-agi, attan teɣruṭ-iw tettiṣiḥ Rebbi i tt-id-yefkan. Timẓin-nni, ma sent-xdimeɣ ara leqrar ass-agi, ugadeɣ ad ttwaɣent. Yernu sɛiɣ tuggimt ass-agi d yiwen, ad d-iruḥ si lebɛid. Mačči d ayen ara tbeṭleḍ deg urgaz." Yerra-yas-id Muḥ Baxtin: "Ay tsurfeḍ ay aḥbib, aql-i yečča-yi uxeddim ula d nekkini, ilaq ad selkeɣ mulac terwi. Ilaq ad d-rreɣ tiqqit, ad d-rreɣ tiseɣlit, ad kkreɣ i yiger. Acḥal ayagi ttḍeggireɣ-tt deg wass ɣer wass, ass-agi aql-ak tettwaliḍ, segmi d-ufrar tizi ar tura, mazal-iyi ur fukeɣ ara axeddim d yiwen uqermud. Rnu-yas timeɣrusin-agi ilaq ad tent-cuddeɣ, ad tent-ad-xnunsent di lqaɛa, lebṣel-agi diɣen tihiqa teswa." A s-id-yegzem Ḥemmu n Wawit-id, a s-yini: "Nekk jeɛleɣ, imi ara k-id-fkeɣ taberwiṭ, ur tettarraḍ ara annect-agi d aqacuc. Twalaḍ? Nekkini tenniḍ-iyi-d txuṣ-ik tberwiṭ. Nniɣ-ak ad k-tt-id-fkeɣ imir yakan. Ur zziɣ ara akkin neɣ akkagi, ur tt-leɛbeɣ ara. Awah, ziɣ leḥbab-agi d awal kan. Daymi i k-qqaren at zik-nni, aḥbib-ik d tuyat-ik. Ruḥ tura, ah. Nnan-d kulci imenza, aḍar ma inuda, ad d-yawi lada, neɣ ad yuɣal d amedya. Lliɣ thennaɣ a sidi, tura rniɣ-d lhemm i uqerruy-iw." Yenna-yas-id Muḥ Baxtin: "Rju, ah, ala k-qqareɣ ičča-yi uxeddim ass-agi. Syagi alma d Ferḥaca anda yezdeɣ Ɛli Lḥerzun, mačči lmitra kan i yellan gar-aneɣ, teẓriḍ belli d taṣebḥit kamel ara d-awiɣ." Yenna-yas-id Ḥemmu n Wawit-id: "Maɛlic, imi d zzher akka, anef, ad nexdem akken i tella. Ayen nexṣer ad as-necfu. Xas lqerḥ-agi n tayet ad iɛeddi, d acu kan win n wallaɣ, ad d-yuɣal. Ad tt-newwet imir ɣemɣem. Nekk ɣileɣ ma as-tefkeḍ yiwen taberwiṭ, d ayen kan i d leqder, tif taɣawsa azal-is." A s-id-yerr Muḥ Baxtin: "Tura ma ɣer cwiṭ tcekkart-agi i d-teggra, a sidi, awer s-yehni si uqermud-agi. Aqermud izmer ad yerju, awi-tt-id akka. Tura ad ruḥeɣ alma d Ferḥaca ad as-tt-awiɣ i Ɛli Lḥerzun." Ad yekcem s axxam, ad d-yers lbista-s, ad d-yerr tawwurt, ad yerfed tacekkart ɣef tuyat-ines, ad yendeh abrid-ines. Uqbel ad mfaraqen, yenna-yas-id Ḥemmu n Wawit-id: "Ad k-id-yefk yiwet lamana, azekka ad d-uɣaleɣ ad tt-awiɣ." Ass-nni, mazal kan iṭij ad d-yers ɣer lqaɛa. Yeḥma dayen kan, iṣerreɛ dayen kan. Iṭij n meɣres, isebrak iɣes. Uqbel ad yekcem ɣer taddart n Ɛli Lḥerzun, Muḥ Baxtin yesteɛfa. Dayen, yeffeɣ-d ufewwad-is iɛeggu Rebbi umeɣbun. Almi aṭas ikemmel tikli. Lamana tewweḍ bab-is, yerra-d lamana yid-s, yezzi-d s axxam. Iwet-d abrid ɣef yiwen n nnefs, yugad ammer ahat ad s-id-sqiṭɛen neɣ ad t-akren imenfan. Iwweḍ-d s axxam, ula d talqimt ur tt-yečči ara. Yuli ɣef ssellum, tameddit kamel netta ijebbed ɣef lqermud. Ikkes alwiḥ-nni, yerra-d aqermud, iṣubb-d imir ad yesteɛfu. D acu kan, d iḍ i d-iteddun. Issenta isɣaren i tebḥirt-ines, icudd llubyan d ṭumaṭic, yerna tajnant, xas akken yeɣli-d yiḍ, ikemmel axeddim almi ulac acu i yettwali. Ikcem imir s axxam, yeddem-d snat tbaṭaṭatin akked tmellalt, yerra-tent deg waman akken ad wwent. Iruḥ yessared, yessa-d ad yeṭṭes, armi aṭas irekc lbaṭaṭa-nni akked zzit, ičča cwiṭ-nni imensi, yeẓẓel. Yenna-yas: "I tagi iwumi qqaren yečča lmal yefreḥ bab-is. S yiwet n tewdect ad tṣeggdeḍ sin yefrax. Ziɣ d ṣṣeḥ imi k-qqaren axir win yeṭṭsen s uɣilif wala win d-yekkren di nndama. Ha, qḍiɣ-d ccɣel-inu, yernu rniɣ-d win n weḥbib-inu. Akkagi, aḥbib-inu ad yeqqim i lebda." Ay tɣabeḍ bezzaf fell-i, ya wehma, sanda i truḥeḍ? Am iseqsaɣ, nnan-iyi, aziɣ di leḥwar i tsuḥeḍ. Azekka-nni, taṣebḥit zik, iwweḍ-d Ḥemmu Bawit-id akken ad yawi lamana-ines. D idrimen banen. Yufa-d Muḥ Baxtin mazal-it yeṭṭes. Ameɣbun, iḍelli-nni kan i ijebbed akken ad yeqḍu timsal-ines, almi i d-yeɣli yiḍ ɣef yiḍ. Yesṭuṭeb-as-id Ḥemmu Bawit-id, imi s-id-yelli tawwurt, yenna-yas: "Mazal-ik teṭṭseḍ? Akka yernu ad teqqareḍ ayɣer i ɣ-d-iqus? Axeddim yečča-k-id almi d amnar, keččini ad tberneḍ iberḍiyen-ik. Tafsut ttfarasen-tt medden. Nekk ɣileɣ mi ara k-d-yefk yiwen taberwiṭ, ad txedmeḍ am uweṭṭuf, am zal am yiḍ. Nniɣ-ak, seg wasmi i gganen ifellaḥen ar azal, i ɣ-d-qusen at Ṛebbi. Nekk ad ak-d-iniɣ, ḥader s tin d akerh i k-kerheɣ. Aḥeqq Ṛebbi, aḥeqq kra i ɣ-d-isemlalen akkagi. Xas akka d tidet qerriḥen ara k-d-iniɣ, nekkini ur ḥemmleɣ ara ad yili yiwen d aḥbib-inu ad yili d afenyan. Yernu ḥader s tin d akerh i k-kerheɣ, ah? Nekk d abuddu i k-buddeɣ, xaṭer k wayeḍ, menwala ad d-iruḥ ar dagi ad ak-icuf aqendur, ad k-d-yini keččini telhiḍ, ad k-id-icekker. Wellah, limer mačči d aḥbib ma tesliḍ deg imi-w. Menwala nniɣ-ak-id ad k-iɛemmer am ucekkar. D acu kan, tidet-nni taqerḥant, jami ad ak-tt-id-inin." Yenna-yas Muḥ Baxtin: "Aha ya ḥbib, win yewten di lɛib ad t-yenneḍ. Ur teẓriḍ ara belli tacekkart-nni-inek n yiḍelli tessenzef-iyi? Ur tt-ssawḍeɣ ara almi d-ffeɣ lɛella-w. Segmi d-uɣaleɣ s axxam d tasawent, kerzeɣ di ṭṭlam almi d-ɣermeɣ akk ayen ur xdimeɣ ara ɣef lǧal n tcekkart-agi-inek. Ula d tamacint n wuzzal tuḥwaǧ ad testeɛfu. Jmaɛ liman, jmaɛ liman ad tɣileḍ ma wwḍent 2 swayeɛ-agi i yeṭṭseɣ. Netta ziɣ imeksawen qrib ad d-rren azal. Yernu ad ak-d-iniɣ tidet, ah, di leɛmart-inu, deg wasmi i d-cfiɣ, i yi-d-yufa yiṭij deg wussu. Ayen ilaq ad xedmeɣ tura, qḍiɣ-t akk iḍelli imi ḥman idammen-iw, wwiɣ-t-id akk ɣef yiwen n nnefs. Nniɣ-as akken ad d-ɣermeɣ cwiṭ n leɛfu ṣṣbeḥ-agi. Mi ččiɣ imekli d tasawent, ad kemmleɣ ayen i yi-d-mazal deg yiger." Yenna-yas Ḥemmu Bawit-id: "Dɣa imi testufaḍ, ad tedduḍ yid-i s axxam, ad yi-d-tɛiwneḍ, ad nerr tiqqit ula d nekkini. Tecfiḍ talwaḥt-nni i yi-d-tefkiḍ mi ara k-d-fkeɣ akken taberwiṭ? D tinna ara nexdem." Yenna-yas Muḥ Baxtin: "A weldi, nniɣ-as ad steɛfuɣ taṣebḥit-agi, imir ad kkreɣ ad xedmeɣ. Yir ccɣel yettgalla di bab-is. Ilaq ad selkeɣ akk timecṭuṭaḥ-agi akken ad yi-d-binent tmeqqranin." Yenna-yas Ḥemmu Bawit-id: "Nekk ɣileɣ aḥbib ara k-d-ifken taberwiṭ, ur tifent ara tmecṭaḥ-agi. Yernu ad k-d-iniɣ, ah, ṣubb ɣer mmi-s n Weḥmidan. Ma tuɣeḍ taberwiṭ seddaw 500 000, xas imir bedd ɣef wawal-inek. Ad ak-d-aɣeɣ snat. Tufiḍ taberwiṭ baṭel, yernu ad tcenfeḍ. Lemzeyya d tamecṭuḥt tbeddeḍ fell-as. Amzun akken ɣer uxxam n Ṛebbi ara truḥeḍ, ad yi-d-tawiḍ aman n Bir Zemzem. A lukan ɣa d wagi k-tcerḍeɣ, wis acu ara nini? Awah, ziɣ d awal kan. Nekk ɣileɣ ad faden axir ijeǧǧigen-ik yiwwas, wala ad k-d-issukkes weḥbib-ik kul ass." Yenna-yas Muḥ Baxtin: "A wagi d lḥeqq, d awal lɛali." Yenna-yas Ḥemmu Bawit-id: "Tura ma twalaḍ d taɛkumt fell-ak, ad t-nerr di ṭṭerf. Anef i nneɛma ad texṣer. Temẓin-agi atan ikteb-asent ad rjunt. Asmi ara d-naf aḥbib iɣef ara nettkel, win ara ɣ-isellken, imir ad neḍmeɛ deg-s lxir. Akka. Ad s-tefkeḍ i walbeɛḍ taberwiṭ, yernu akken i qqaren akkenni, lxir wer nettuɣal, yif-it yiṭij d weẓɣal. Wama lxir deg iḥbiben, arju ad d-zzin iweǧǧiben. Yenna-yas Muḥ Baxtin, wellah, wellah, ad rseɣ lqecc-iw ad dduɣ yid-k. Ayah, ad kkseɣ fell-ak tiqqit ass-agi. Ax-n dɣa lamana i k-d-ifka Ɛli Lḥerzun. Ikmec-iten Ḥemmu Bwa, iwet-id abrid, iwet-iten seddaw lbista-s. Mačči d lqedd i tt-ilan, mačči di teɣzi teqqim, akken bɣa tazdayt ɛlay, akken ibɣu tiɣzif tili, ad d-nemmekta zik xerṣum d ayen i nnan ad d-nfekker. Amcum ad yemmet wemcum ad ibrus ad tt-yamer. Amcum ad yemmet wemcum ad ibrus ad tt-yamer. Nteddu akken newɛa, ɣas txuṣ tagurt tzad, ur yelli wacu nesɛa, ur nesɛi f acu nagad, la cci la deg uqerru lehmum, ur nesɛi f acu nḥebber. Amcum ad yemmet wemcum ad ibrus ad tt-yamer. Amcum ad yemmet wemcum ad ibrus ad tt-yamer. Ay argaz, ay ameɣbun yeksan deg ulma am userdun. Yersa-d Muḥ Baxtin lqecc-is s temɣawla, yerra-d lemḍella, iderreɛ-d, iɣelq-d tawwurt n uxxam-ines, ruḥen-d. Dehmen-d abrid s tikli, cicwi, cicwi, kra i kkan deg ubrid, Ḥemmu Bwa iwet-id, yettawi-as-id isefra. Ma d Muḥ Baxtin yesmeḥsis kan yefreḥ. Yenna-yas, uh, ay aḥbib, deg-k i ufiɣ lehna, i yi-rran ussan d leɣna, xas ikufan-ik d ilmawen. S wawal ad nernu lbenna, i Leqran d ssunna, ad k-fkeɣ amkan i usawen. Mi ɣliɣ ad k-in-afeɣ dinna, s wul d ifadden di ccna, i d-dehneḍ lferḥ i wudmawen. Wwḍen s axxam n Ḥemmu Bwa Witid, ass kamel yetthembir Muḥ Baxtin. Netta sufella, daxel ur yeẓri ara d acu yellan, d acu lxir yesɛa weḥbib-agi-ines. Almi d ayen yeɣli-d ṭṭlam, iruḥ-d imir umeddakel-agi-ines, yenna-yas: "Tqefleḍ-d anda akken yerẓ uqermud-nni neɣ mazal?" Yenna-yas Muḥ Baxtin, akken kan yettṣubbu-d ɣef ssellum, yenna-yas: "Kulci yergel, talwiḥt teṭṭef amḍiq-ines, aqermud yesbur ayen yellan seddaw, lehwa ulac, sya ar azekka ad yeqqers ssiman-agi i s-xedmeɣ, ur ttucuyet ara kan. Nnḍeɣ-d akk ammus-nni yellan ɣef ssqef, ulac acu ara txedmem usawen." Yenna-yas-id Ḥemmu Bawitid: "Ulac axeddim zeddigen am win ara k-yexdem weḥbib-ik. Ẓiḍ ay aḥbib, kra i txeddmeḍ, nekkini ttmuquleɣ deg-k. Iruḥ-iyi-d usefru-agi, yernu ẓiḍ mi ara ixdem yiwen asefru fell-ak almi i k-ibudd." Nniɣ-as: "Teqqleḍ-iyi d tafat i wallen, d lǧehd i iɣallen, d nnur i d-yewwin tawant. Tagmat-nneɣ ur tt-nnalen, sut n wallaɣ yemmalen, ẓẓur d tismin ččant-tt. Xas ussan ttazzalen, ferḥen wulawen yemlalen, lebɣi-nsen di ddunit qḍan-t." Yenna-yas Muḥ Baxtin: "Ad ak-yeɛfu Rebbi, yeɛfu wi k-id-iṛebban. D awal yewzen, tesɛiḍ isefra, Allah Allah, ssedhayen d ayen kan. Nekkini limer ad ɛezreɣ iḍ kamel, ur ssemlaleɣ ara akka lḥerf d gma-s." Yenna-yas Ḥemmu Bawitid: "Aha kan, ad tawḍeḍ ar yiwet n tizi akken ad tfehmeḍ akk timsal-agi i k-id-yezzin, ad d-ɣellin weḥd-nsen." Ad s-id-yessukk afus-is ɣef tuyat-ines, ad as-yini i Muḥ Baxtin: "Ẓriɣ belli tṣerfeḍ ay aḥbib, txedmeḍ akka ɛin Ṛebbi, ilaq ad tkecmeḍ tura s axxam, ad testeɛfuḍ uqbel ad d-yeɣli yiḍ-nni aberkan. Teẓriḍ ay aḥbib, ddunit-agi ulac laman deg-s, iberdan-agi ggunin-ten imenfan d ibandiyen, tikli n yiḍ diri-tt." Yenna-yas Muḥ Baxtin: "D lḥeqq, abrid iḍul, ilaq ad ruḥeɣ tout de suite." Yenna-yas Ḥemmu Bawitid: "Ruḥ di talwit, ddu kan cicwi, ah, mazal cwiṭ n tafat, ma yella ur testeɛfaḍ ara tɣeṣfeḍ tikli, ad tawḍeḍ zik s axxam, yernu d acrured kan. Ih, iḥeqqa, azekka di leɛnaya-k mi d-tekkreḍ, Ma mačči d lɛib, ah, ṣubb ɣer Ɛli Lḥerzun, ad k-id-yefk yiwet lamana, ad ɛeddiɣ ad tt-id-awiɣ. Yefka-yas-id afus-is s lḥir, yekcem-tt s tazzla s axxam. Muḥ Baxtin tessebleɛ-it lqaɛa. Dayen, teqqel-as tekmamt, ulac acu i yezmer ad d-yini. Aḥbib-agi-ines, ur s-yeǧǧi ara même pas, ur s-yeǧǧi ara ciṭiṭuḥ-nni n lweqt akken ad as-yini amek tella. Iteddu-d s axxam-ines, amzun yeddebdeb. Ma tesɛiḍ iẓri ad truḍ, ru-ten. Ula d talqimt ur s-tt-id-yefki ara.